Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut maanna piareerpugut. Unammisut siulliit malinnaaffigilikkagut taakakkua iseriartorput GSS Nuumminngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Siullermilli ullumikkut unamminerit sioqqullugit ippassaq unamminerit siulliit naammassereerneranni pointitigut inissisimanerat qiviaqqaalaassavarput. GSS-imi arsartuussapput nummer 2, Najaja L. Heilmann, 3, Andrea Heilmann, 4, Anja Heilmann, 5, Milora Rosing Wiele, 8, Anne Sofie Frederiksen, 9, Nuisinnissaa. 10, aajuku GSS-ip arsartui. 11, Taakkua iligiit tassa pikkoreqaat ippassaq aamma unamminermi siullermi qularnaalluartumik GSS U20-nut ajugaanikuupput. Iligiit tassa paarlakaajaapput ippassaq iligiittut arsarnerannut sunniuteqanngitsumik taasariaqartumik, taamaattumik uku atit takuneqarsinnaasut inuttaqarput pikkorilluinnartunik. Nummer 1, Susie Larsen. 2, taava K-33 arsartui. 3, Najara Olsvig Davidsen. 5, Irene Petersen. Taakkunani ippassaq Nuummut unamminermi toquloornermi kingorna Mia Ege Rasmussen timimigut ippigisaqarpoq. Arsartussatut atisaqarpoq, kisianni apeqqutaavoq uani unamminermi aallartilersumi qanoq isersimasinnaatigiumaarnersoq. Ippassaq iligiinni ukunani isertitsinersaasoq. Aala Bibi Knudsen, Nuummut 10-mi kiatilik, unammersuarnerni aamma maannamut isertitsinersaasoq. Takussavarput uani unamminermi qanoq arsarluartigiumaarnersoq, kisianni assersuisut unammillerniagassai. Tassa pikkorissorujussuugamik uani unamminermi dommeriussapput Erni Johansen aamma Stine Schack Jensen. Stine Schack Jensen Danmarkimi første divisionimi dommeriusartuuvoq. Ukiup unammiffiusup ingerlanerani, tassa unamminerit 30, 35 missaanni dommeriuffigisarpai. Ukiut arlallit taamatut tassani inissisimavoq. Taamaattumik unamminerni ilaatigut sakkortusinnaasuni aqutsisuunissaminut misilittagaqarluarpoq. Taavalu Erni Johansen aamma ukiut arlerpaat nunatsinni dommeriusarluni aammalu nunatta avataanut dommeriartorluni aamma misiliinikuulluni Danmarkimiinnikuuvoq, kiisalu aamma Amerikap avannaani Caribbeanilu assammik arsartartut angunniunneranni Chicagomi aamma dommerioqataanikuuvoq. Taamaattumik uani uku unammisut aallartilersut aqunneqassapput dommeriunermi misilittagaqarluartunik. Saap ippassaq aamma dommeriulluaqqaat ukua unamminermi siullermi dommeriunerminni takutitsilluarsuarsuarput. Pissanganarpoq GSS-imeersoq ippassaq assersuereernermi kingorna aallariasaaqattaartoq ullumikkut aamma taamaassanersoq, Nukaaka P. Lyberth malunnaatilimmik sukkasoorujussuarmik saassusseritaarsinnaasarpoq, taanna immikkut maluginialaarpara ippassaq. Iligiittut aasiit taakkua arsarami annerusumik immikkut maluginiagassartaqanngitsumik. Taakku 33-kkunni aamma. Aajukua tassa isertitsinersaavoq Aila Bibi Knudsen. Tassa qulingiluaraarpoq, taava isertitsinersaasumut tulliuvoq Pia Jensen, GSS U20-minngaanneersoq. Aamma arfineq-pingasoqaqataalluni isertitsinersaasumut ilaavoq Nukaaka P. Lyberth. Tassa taanna uani unamminermi ilimagisariaqarparput, aamma sivariapallattarumaarpoq aasiit. Assut pikkorippoq oqilalluinnarlunilu, ippassarlu aamma K-33-mut unamminermi aalajangiisoqataasorujussuaq Aviana Kaajammat isertitsinersaasunut ilaavoq. Tassa ippassaq unammereernerni GSS siuartuuvoq, Nuullu tamarmik marlunnik pointeqarput, kisiannili isertitat isertitsiffigineqarnerillu nikingassutaat najoqqutaralugu GSS maannamut siuartuulluni. Aap, GSS-imi isersimaqqaartut soorlu una isertitseqqaartoq. Naja Heilmann. Aap, K-33-mi isersimaqqaartut taakkupajaajuppoq ippassaq. Aap. Kisianni målimiittoq ippassaq arsarluarnikuuvoq qisoq, isersimaqqaanngilaq inuusunnerusoq. K-33-mi Susie Larsen målimi isersimaqqaartuuvoq. K-33 maannakkut periarfissarsiorniarpoq, assersuisut 3 meterertarfik tikillugu inissisimapput. Lulu Maja Kyed Meyer, K-33-miuni ullumikkut siulliulluni isertitsisuuvoq. Aamma ingerlatiinnavik Nukaaka P. Lyberth illuatungaani isertitsivoq. Tassa K-33-kkut ippassaq pointiinnanngitsoornikuugamik tupinnanngitsumik sakkortunerpaamik aallartittariaqarput. Nalunngilaat, sukalasoorsuarnik unammisussaallutik aamma finalimut anguniassagunik satsertariaqaramik. Paarna Motzfeldt periarfissarsioraluarpoq sakattarneqarlunili. Pornap Qaqortumik pinissanik sioqqullugu peqatigiiffiit assigiinngitsut peqataaffigisarnikuuai. Maniitsormiuniit kingoqqisuuvoq. Taavalu aamma Nuummiinnermini aamma Nuuk peqataaffiginikuullugu. Rasmussen periarfissarsioraluarpoq tigummineqarlunili, dommerit tallitik maanna kivissimavaat, tunniussinerit marluk Stine Schack Jensenip ussersornerani eqqortarissagaanni. Assersuilluarput, GSS aallartilluarpoq. Nivi J. Petersen alloqarpallaarpoq. K-33 aamma mianersuutigisariaqassavaa uani unamminermi GSS-ip arpaqatigivallaarnersaarnissaa. Qasujaattorujussuupput oqilallutillu. Taama oqilatigisut arpaqatigisaqattaarniaraanni imminut qasutinnissaq ilimagereertariaqarami. Tassa ippassaq aamma K-33 tuaviorluni målip tungaanut aallariaqattaarsimanini qaangilaarsimarpasippaat maannakkut unamminerup aallartinnerani malunnarpoq. Arsaq sivisuunerusumik. Aap, arsaq iliinnarnagu. Iloriummuut qujanartumik GSS-ip arsartuisa ilaanniit tigupallanneqarami kisianni nassakaaginnarsimasuupput K-33-minngaanneersoq nummer 21 Maria Grybe. Minutsini marlunni anisilaangajalluinnarpoq. Tassa dommeri siggareerpat frikastertoqassasoq imaluunniit allatigut iliortoqassasoq arsaq tunniutinngikkunikkut natermut iliinnartussaavaat. Nivi Fly inissisimalluarpoq siumut Ane Sofiannguaq Frederiksenimut tunniussagaluarpoq aammali Aala Bibi Knudsen piareersimalluarluni. K-33. Borna Motzfeldt inussani marluk takutillugit iliminut ilisimatitsereermat tunioraanneq suna naammasseriarniarnerpaat. Tassa. Ara. Sakkortulluinnartumik Aala Bibi Knudsen isertitseriaraluarpoq. Assa. Tanoraluaqaa. Utipallutaajoq aamma K-33 uani. Arsaq annaagaangamikku sukkasuumik utertarput. Taamatut aamma GSS-ip sukkasuumik saassussillaqqittorujussuusup. Sukkasuumik saassussinissaraluaq killilersimaataralaarpaa maannakkumut. Minutsit tallimat tassa ingerlaleriikatapput uani unamminermi siullermi. Nivi Rasmussen tigummineqarmat. K-33 frikastertinneqarpoq. Ja. Aappassaa. Lulu Maria Kyed Meyer isertitsivoq. Taama tunniussaq kusanarami. Aap. Periarfissilluaramiuk. Uani Nivip ikiorneqannginnini naammagivallaarunanngilaa. GSS-ip målianiittoq. Kisianni una tunioraanneq aallartippaat qeqqani krydsimik taasagaatini imminut paarlaallutik. Taakualu Aala Bibi Knudsen tunniussinissaminut inissanikkiartorluni Anja Heilmann isertitsivoq. GSS pingasoortitsivoq nummer 4, Anja Heilmann. Tuasit. Aap. Aatsaannguaq misilippaat. Ai. Taakunga isuanut. Aap, aamma siniaaneq isumaqatigiissutaanniingaatsiarsimarpasippoq. Aap. Kisianni assut Mia Rasmussen eqqummaariffigineqarpoq. GSS-ip assersuisuininngaanniit. Taavalu aamma Bornholm Tveltip Nivi J. Petersen avalassimaffiginngaatsiarlugu. Qangatut taassagaanni arsarpoq. Suu. Kisianni tunniussinerliullattaapput GSS-ermiut. Suu. Minutsit arfineq-marluk. Oqaasertaliliivippai, oqaasertalereersimanngikkunik GSS-ip sungiusaasuata. Taamaalluinnarpoq. Kim Ostermann Petersenip. Akuttulaartorujussuuvoq GSS-ip taamatut arsamik annaasaqaqattaartarnera. Ukiut qulit iluanni immaqa aatsaat taama amerlatigisuni. Arsamik annaasaqarput. Assersuinermi. Aala Pedersen. Sakkortuallaamik iliorsimasoq dommeri nalilerpaat. Skridt. Alloqarpallaarsimavoq. Anja Heilmann. Aamma Susie Larsenip asserluataartorujussuugaa. Ila, ila. Andrea Heilmannip iserteriagaa. Aallartilluarpoq Susie. Periarfissaq annertoorujussuaq. Siaarluarnermigut. Serpaam. Mie Rasmussen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Uani aamma saassusserialernerat naaperiarluartorujussuugaat. Ippassarniit aallartilluarnerusutut ippak K-33. Unammersuarnermut pulaqqaarniarsinnaasarni taanna. Suu, tassa aamma unammineq sioqqullugu Bornholm Motzfeldt oqaloqatigilaarakku eqqartoramiuk tassa assorujussuaq kaammattuutigerusullugu sineriammi illoqarfiit allat aamma assammik arsarnermi. Iligiinnik pilersitsisariaqartut K-33 ukioq unammiffiusoq. Maannakkut maani qaammataaniippugut ukiup unammiffiusup 2024-25 ingerlanerani aatsaat ippassaq allanut unammipput. Aap, tassa malunnarpoq aamma taanna soorunalimi. Malunnartuaannartussaavoq, sineriassuarpami isorartunermut ila angallanneri allallu. Qaqortumi Ilulissanut unammiariaannaasoqanngilaq. Aap. Qaanaamiit Nanortalimmut unammiariaannaasoqanngilaq. Illoqqortoormiuniit nunatta kitaanut unammiariaannaasoqanngilaq. Taamaattumik aamma illoqarfiit allat soorlu assersuutigiinnarlugu Diskobugtimiittut, Narsamiittullu imaluunniit illoqarfiit imminnut qanittut. Aap. Assammik arsartartoqalerpata taava imminnut aamma qanillutik immaqa unammeriasaarsinnaanissamut periarfissat annertunerulersissinnaagaluarpaat. Sassasingaatsiartumik assersuinermikkut akornusersuilluarput K-33. Aila Bibi Knudsen isertitsivoq. Siuarput maannakkut. Aila Bibi Knudsen. Panu isertinneqarpoq maannakkut. Immikkut paarineqarpoq. GSS-iminngaanneersoq. Aamma kukkuluttoqqat. Team timeoutiliippoq Kim Ostermann Petersen taanna ilimagisariaqarpoq. Aap. Naammaginnavianngippaa. K-33 målinik marlunnik siuassanerluni. Ila pissanganaq. Aamma ikumapput taartissamaatinnut allaat soorlu isertitsisoqaraangat imaluunniit assersuinermi iluatsitsisoqaraangat nipitalersuullugu sukataarput taartissamaatinnut allaat. Borna Motzfeldt isertitseraluarpoq, uani Nivi Fly piareersimalluarpoq. Assersuinertik 4-2 taaneqarsinnaasoq K-33-miut suli ingerlappaat. Aap. Aamma GSS-ip tunioraanniarneranut akunnattuungatitsileqqavoq. Sukkaq. Aamma iluatsippaa taanna assersuineq. Bakkit siuarfigalugit. Kisianni tunniussinerliornerit akuttusoorujussuuvoq. GSS-ip minutsit 12-inngulersut ingerlaneraanni tunniussinerliornerni taama amerlatigisunik takutitsisarnera. Qanormita una naammassereerniassuaat. Dommerimik aamma talinni paliippai aamma. Sassarfigivaat maannakkut assersuinerminni allannguiallapput GSS-ermiut Aala Bibi Knudsen siusissumi naaperiartalerpaat Aala Bibi tunniussaanik taakunngissuat tungaatigut Lulu Maja Kyed Meyer maanna marloriarluni isertitsereersoq. Tunioraannerit aallartinneri Aala Bibi Knudseninngaanniit aallartillattaagamik Ane Sofiannguaq Frederiksen, Susie Larsenili inissisimalluarpoq. Inuusuttunut isiginnaartitsivoq. Ilaana. Periarfissarujussuartut taasariaqarpoq. Ilaana. Najaajap assut piareersaalluaraluarpaa. Tassa uani unammersuarnermi angajoqqaariit ilaat aamma. Aap. Susie. Ernera aamma maani unammersuaqataavoq. Dommerit tassa kivippaat. Uku nammineq tamarmik assersuinikkut aallartilluarput minutsini 13-inngortuni. Måli isertinneqartut taama amerlatiginngillat. Ilaana. Minutsit 14-inngulersut målit arfineq-marluk katillugit. Nivi J. Petersen isertitsivoq. Taamaasillutik unammisut nalingiikkallalerput tamarmik sisamaraarlutik. Arriillisimaalaariarlutik. Suu. Sukkatseriasaarput aasiit. Assut aalassaqittarpoq aamma. Ilaana. Aala Bibi Knudsen. Uha. Ungaralaannguaq. Eqqumaffiginuuleqqavaat Lulu Maria Kyed Meyerip marloriartut tassa. Naleqqussallaqqittaramik aamma. GSS arsartui. Nivi Fly. Inissilluarpoq aasiit. Atii, ja, maannakkut Nukaaka P. Lyberthimut, Nukaaka taanna isertillugu. Aappassaat. K-33 siuaritaraleraluarami. Aap. Kinguarpoq maannakkut målimik ataatsimik. Kisianni minutsit 15 iluanni uani unamminermi isertitat ikik. Assersuisut. Assersuilluarput tamarmik. Målimiittuusullu. Susie Larsenip assigisaqattaarnera assersuisuisalu akornusersuilluarneratigut isertitat taama ikitsigipput. Aamma, ai. Aallarluataavikkaluarpoq. Arlaatigut isumaqatigiissutinik aallartitsisoqaleraangat siuartoqartarput aamma uani naluara K-33-kkut siuapiliussanersut bakkinut taamaaliorput aamma massakkut. Tassa taakku iluatseqqasatik maannakkut ingerlappaat. naatsorsuutiginngisaminnik taamaalisoqartoqartillugu aamma. Tassunga iluatsinngitsumut. Susie Larsen. Naleqqussarsinnaaneq aamma anguniarneqaqqaartariaqartussaagami Susie Larsen Nikulassuaq. Matu parnaarsimavaa. Ila. Matuersaallu ingillugu sumuugaluarnersoq. Ai, ala. Tassa, kisianni aamma una annaassinertut naatsorsuunneqartarpoq. Iserteriakkat iluatsinngikkaangata. Isertitseriarnerat qassissarileraluarnerpaat. Taamaalluinnarpoq. Allattukkak malillugit, tassa Susie Larsen tallimassaa assigivoq. Illuatungaani Nivi Flyve sisamanik assiisimasoq. Nalingittoriuppoq aamma målimiittut. Qanormita tunioraallutik maannakkut iliorniarpat. Sassasittumik aamma GSS maannakkut assersuilerpoq. Saassutariinninnerusunut sassasinnerulaarput. Ai, ala. Strafferlutik isertitseriassapput. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimannguatsiarpoq. Aila Bibi Knudsen. Takanna isertitseriartuussalluni piareerpoq. Qanoq oqarfigaluarnerpaani. Ila. Assilerpakkit. Aila Bibi Knudsen isertitseqqippoq. Uani unamminermi isertitaasut tallimaat, aappaat. Aap. K-33 isertitaasut tallimaat kakkaak. Minutsit 17-it målit katillugit qulit tamarmik tallimanik isertitsillutik. Assersuisut målimiittullu immaqa maluginiarneqartuaannartanngitsut. Soo. Kisianni aamma nalilerujussuuvoq assersuineq. Iluatsissimaarpaat, tassanngaanniit, soo. Suu, tassanngaanniit aallaaveqartillugu arsartut aamma iluatsittorujussuarmik pisinnaasaramik. Taamaattumillu aamma sukkasuumik saassusseriarsinnaanerit atorneqarpallaanngillat. Ai, kukkulaarpoq. Arsaq annaaleraluaritsik Andrea Heilmann uteriisernermigut. Aajuna siulliulluni isertitsivoq. Aap, venstre fløji, silataanut qeqqanut pivoq maannakkut. Lulu Maria Kyed Meyer. Torna Motzfeldt. Qasuersaalaarallarami. Tassa isikkamik attuineq naatsorsuunneqartarpoq isikkaninngaanniit qummut seeqqut tikillugit. Kanaamik attoraluaraanniluunniit imaluunniit seeqqut ataatilaarlugu attoraanni isikkamik attuinertut naatsorsuunneqartarpoq. Ai, naa. Tupannaraluaraangami ilaanni. Aap. Seqquiartarnikkut nalunagi. Taamatut annertusilaarami tassa. Pipi Kielsenip. Susie Larsen. Silataani paarlatsissamaataasaraluarpoq ippassaq. Aap. Ilanngullugu. Immaqa ippigisaqarsimagami ullumikkut. Arsaqataanngilaq. Pipi Lund Kielsen. Aap. Taamaattumik silataaniittoq una, maannakkut isuani arsartartuusoq silataaniisinneqarpoq K-33-mi. Lulu Maria Kyed Meyer. Akorpaa. Aili Pedersen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaat siulleq, team timeout, K-33-minngaanniit piumasarineqarpoq. Ilumoortakkaluarakku illit. Suu. Kimmip taanna tigussagaa. K-33. Qanormita. Hey, stop bare klor ned i hjørnet. Kom nu og søg de der huller. Yes. Der er masser af plads. Men hold nu fat i det gode her, ikke også, piger? Ej, vi får lige en tur. Marie over på venstre bak. Og så får vi Naja igen på højre fløj herovre. Og vi arbejder stadig med det her fremskudte. Det er vigtigt, at vi bliver ved med at snakke sammen herinde, og bliver ved med at holde den her gejst. For at vi hjælper Susie pissegodt derinde, så tager hun bolden. Piger, smil nu. Det er fedt, det her. Kom nu. Tassa mikrofoni nipaqanngitsoormat tusaanngitsoorpagut K-33-miut qanoq. Nå, uagut tusaasinnaannginnatsigu. Aap. Kisianni tassa sikorsuit eqimatiinnaavittariaqarpaat K-33. Aamma aallarteqqaarnermini taanna iluatsisimaarpaat assersuineq. Taamaattumik GSS maannakkut minutsini 20-ni ingerlalersuni arfineq-marluinnarnik isertitsisimanera. Taanna iluatsisimaarpaat immaqa eqqartornerusimassuaa. Aap. Taava saassussinermi qanoq isertitseriarnissamut periarfissarsiorsinnaaneq. Tassa Qaqortunik kiatilersimapput sikorsuit eqimasussaammata ullumikkut. Samme silataaniittoq aamma paarlaalaarput. Aamma. Jaa. Anersaartulaarnissaq pisariaqassagami, Aala Bibi Knudsen. Nivip annaassaasa arferngat. Alloqarpallaarpoq Susie Larsen. Målmand Nikulas marluk. Assut. Ullumikkut immikkoortumi siullermi takutitilluaqaat. Qanormita una tunioraanneq naammassiniassuaat. Ala. Minutsit qulingiluat amigaataapput maanna muminnissap tungaanut. Qanormita. Akisussaaffimmi tiguserusuppasikkittorujussuugaluarpoq aamma. Aajuna Andrea Heilmann. Pisarnini malillugu. Amerlanerusaraluarput tamakkua takusartakkagut. Aap. Aattoriakkunninngaanniit sukkasuumik saassussinerit. Målinik pingasutaasut pingasut. Unamminerup sinnera aamma soorunami pisariaqartinneqarluartussaagamik Bornholm Motzfeldt aamma Aala Bibi Knudsen. Aamma unamminerit sakkortusinnaasut suli uani sapaatip akunnerani aqqusaartussaavaat. Taamaattumik aamma nukitik pisariaqartittussaavaat ulluni tulliuttuni. K-33-minngaanniit isertitseriaraluarpoq Marie Grybe. Anu. Alluarpallaarpoq. Muminnermi Kim Ostermann Petersenip eqqaanngitsoornavianngilaa. Navissuai. Kukkuluttornerit akuttusoorujussuarmik GSS-ip tungaaninngaanniit takutinneqartartut. Uani unamminermi minutsit 23 siulliit ingerlaneranni arlaqaalupput. Aamma massakkut takusinnaasara malillugu piareersarpoq. Qanoq saassusseriaatsip isumaqatigiissusiorfiusumi ingerlanneqarnissaa piareersarpasippoq immaqa qanittumi. Suu minutserpaalussuanngorput massakkut K-33 kingullermik isertitsineraninngaanniit. Assersuineq taanna ajunngitsorujussuanngorpoq GSS-ip tungaaniit massakkut. Kisiannili arsap apuunniartarnera Susie Larsenip atuersaataa sumiinnersoq ujaqqaartussaavaat. Ujarsimagunarlugu allattaaviusannguaq taanna passukkamiuk. Qanormita? Tassa taamatut. Aali Panuaq Pedersen, uani unamminermi aappassaa. Ila taanna aamma. GSS qularualertimi isertitsivoq nummer 1, Aali Panuaq Pedersen. Isertitsisariaqarput. Suu, sivitsorpoq. Sivitsorpoq. Tallimassaa isertitsinerisa kingorna isertitsinngimmersortorujussuupput K-33-miut. Nivip aamma matuersaat sumut ilisimaneramiuk. Aap. assersuisumuni immaqa paaritikkaa. Aana periarfissarujussuaq. Aap. K-33 isertitseqqippoq. Ivik Lund. Ivik Lund uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Team timeout. Matuersaammi nassaarnissaq immaqa uani tusalerparput. Pause. Pilu iserpoq, Naja venstre back. Pilu qeqqani. 25 forsvarissaagut. Pilu siuaqqassaaq. Aili aamma pauserallarput, Naja to-mi forsvarissaaq. Offensivimi qummukariasaarnissatsinnik piareersimaannassaagut assinganik. To-miittut nikittunut nipituumik oqapallak, nukaakka tunuani overblikkiussaatit oqartarlutit. Angrebimi saamerlermi arsaakkappat kanunga nassariarlugu retur. Naja forfinteriarluni aggeriasaassaaq, taanna aatsaannguaq eqqartugarput. Stregi nikiinnassaatit illuatungaanut. Naja uani maanna maannersinnaanngorlugu. Ilimagisariaqarparput unamminerup sinnera sukkasuumik saassusseriarniartarnerit GSS-ip sakkuiniangaatsiaq perumaarai pisarnermisut uani 25-mik taasagaannik assersuilernerminni arsaq tiguniaqattaartorujussuanngortussaassagaat taamaasillutillu sukkasuumik siumut arpaqattaalernissaat ilimagisariaqarparput. Aamma Pilunnguaq Rosing Wille maannakkut uani qeqqani inissippoq. Wow, taamatut. Tassa. Trænerip tassa isumaa ilaa timeoutip. Taakunga arsaq saamiata tungaaniit aallartippaat. Qeqqata tungaanut ingerlanniartuusariarlugu taakani inissarsereermat. Tassa sungiusaasup avataaniit takunnissinnaalluartup iliuuseqarneratigut ammarujorujussuaq maannakkut uani saassussineq. Målinik nikingissutaasut sisamat. Ala. Uterluaqaanaasi. Aap. Inuusuttai K-33. Ala Bibi Knudsen aamma Lulu Marie Kyed Meyer. Taakunga puuteqataapallattartorujussuupput allaammi siulliullutik. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput. Ilaana. Kakkaak, wow, aallajaartaassaa, Nivi Fly. Assiilluarpoq assorujussuaq, periarfissarujussuugaluarpoq. Naja Heilmann uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Kisianni arsamik tunineqarnissani sioqqullugu aallajaarnini Aila Bibi Knudsenip periarfissangaatsiarsuarmik pissarsissutigivaa. Piffissami eqqortoqqinnaami iliuuseqarneq taanna. Arsaqaratik aamma nikerarsinnaaneq sungiukkiartupalluppassimavaat. Assersuut taamatut sassaqattaartillugit pisariaqartarpoq. Arsap sumiiffia peqqutaalluni aamma sumut pulariarsinnaaneq. Qaqugukkullu aallarsinnaaneq. Ai, minutsit marluk aat. Aap. Amiinersoqqussut. Minnerpaamik valitseqartinneqartussaagami una aatsaaginnarpisoq Aila Bibi Knudsenip unitsinniarneqarnera. Aamma aniartorallarpoq. Naluara seeqquni ippigilaalernera aatsaaginnarpisup kingunerani. Nukaaka P. Lyberth, pingajussaasoq. Neriuppunga Ajornerunngitsoq. Suu, Aila Bibi Knudsen seeqquni ippigerpasippaa aatsaannguaq unitsitseriaaneq sakkortugami. Ajoquseqqanerlu sivisuoq aqqusaareernikuullugu. Tassa aamma taamatut ila ajoquseqqareersut immaqa ajoquseqqissinnaanermut ernumaneq taqqamani niaqqup iluani qanoq pinerpoq inissisimasarpoq. Arlaannik pisoqariataarnerani. Arlaannik pisoqariataarnerani immaqa misigissutsinik aallartitsisinnaalluni. Taamatut sivisuumik ajoquseqqanikuusut. Mia Yde Rasmussenip arsaq assut inissilluarpaa. Aamma arsaqarani nikeriasaarnermiippoq taanna. GSS-ip assersuisui sassisitsillugit taamaattumik. Pilunnguaq Sivertsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. GSS 53 isertitsivoq nummer 15, Pilunnguaq Sivertsen. Måli arfinillit minutsit ataasiinnanngulerpoq. Tassa unammineq ullumikkut siulleq taanna malinnaaffigivarput nalunaaqutaq sisamanut. SAK Sisimiut aamma GSS Nuuk angutini unammissapput. Nalunaaqutaq arfinermut GSS U20 aamma Nagdlunguaq. Kiisalu unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput Nuuk aamma Nagdlunguaq angutini. Minutsit 44, sekundit 44 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Tonne Motzfeldt, ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Unali tunniuteriagaq. Toqqarsinngimmat K-33 muminnissap tungaanut arsamik tigummisuunissaminut periarfissaqalerpoq. Minutsit 30 siulliit ingerlareerneranni GSS 13-eraarpoq, K-33 arfineq-marloraartoq. Mumereernermi aallartileriarpata minutsit qulit missiliorlugit maannakkut oqaloqatigiikkallassapput. Mumereernermi aallarteqqileriarpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit palinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerlaalaariarluta.